Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 3 Mars. Nou konmans avek bann gran tit aktyalite. Labank Santral in prezant rezilta en letid ki zot in fer pour rod bann fakter akoz ki pri komodite i reste ser, menm si to lesanz in desann konsiderableman. Tou etidyan primer pou retourn lekol apartir semenn prosenn, me pour bann lekol segonder, sa i ankor an negosyasyon. Komisyoner Lapolis in demann en santenn zofisye lapolis ki'n ganny promosyon pour kontinyen travay dir, vin profesyonnel dan zot travay e annan respe pour piblik e zot koleg. Nou swiv bann detay aprezan. Labank Santral in fer en letid lo pri komodite dan pei. Sa lenstitisyon in prezant rezilta sa letid atraver en prezantasyon kot Labank Santral bomaten. Sa in dan prezans Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, e Brian Comettant ki ansarz divizyon resers e statistik kot sa labank. Sete de ekonomis ki'n fer prezantasyon rezilta sa letid ki Labank Santral in fer lo striktir pri komodite dan pei. Sa i Ragul Pillay e Audrey Radda. Dan son prezantasyon, Ragul Pillay i dir ki konman parti sa letid, zot ti fer enteraksyon avek bann marsan ki vann an gro e osi bann ki vann an detay. I dir ki zot in vwar ki i annan trwa konponan kle ki afekte pri komodite lo marse domestik. Lo kote domestik, i annan bann kou ki ganny abzorbe par bann wholesalers, e sa i enkli port handling charges, i osi annan landing charges ki sa wholesaler i bezwen pey Land and Marine. E ler sa container marsandiz i ariv dan por, i pran an mwayenn 10 zour pour retir bann marsandiz dan container. Dan sa bann sitiasyon ki pran plis ki sa 10 zour, sa wholesaler i ganny sarze demurrage fees. E i enportan pour note ki sa peyman pour demurrage fees i dan deviz etranze. I osi annan taks ki sa wholesaler i bezwen peye pour sa bann marsandiz ki enporte, e sa taks i al pour gouvernman. Msye Pillay i dir ki apard sa, bann marsan ki vann an gro i osi annan lezot fre ki zot bezwen peye, tel ki kou transportasyon sa marsandiz, peyman pour stokaz, saler zot bann travayer e loan ki zot kapab annan pour peye avek labank. Apre ki zot konsider tou sa bann kou zot annan, zot met en profi lo sa nivo e azout VAT avek li e vann sa marsandiz avek sa retailers. Lo zot kote, lo retailers kote, ki zot fer, i zot konsider zot kou, parey saler, elektrisite, e lezot kou, e zot met en profi lo sa, e azout VAT avek sa, e apre sa, i vann sa marsandiz avek en konsomater. Lo son kote, Gouverner Labank Santral Caroline Abel in dir ki an vi ki lobzektif prensipal Labank Santral se stabilite dan pri, alor i enportan ki zot konpran plis bann fakter ki enfliyans pri final ki lekonomi i obzerve. Zot in osi pran kont bann komanter e konsern konsomater, sirtou lannen pase, ler to lesanz ti pe vin pli bon marse, me manm piblik ti pe dir ki pri komodite i reste ser. Manmzel Abel i dir ki sa in pous zot pour al regard sa bann detay, kot zot in fer sa prezantasyon avek zot board ki an retour in fer zot fer en lot travay an plis, e sa se pour al regard bann lezot pei dan larezyon ki mannyer zot pe fer fas avek sa realite lenflasyon. Ki sa letid i montre enn, i devret en ledikasyon pour nou tou dan pei, ki mannyer finalman sa bann pri, sa bann komodite. Mon krwar i ouver en pti pe nou lespri lo sa bann diferan konponan, akoz petet nou ti pe get, nou ti pe met tro bokou lanfaz lo to lesanz. E sa letid in montre pour dir, wi, sa lenformasyon ki nou ti konnen lo to lesanz, mannyer i afekte pri, i la, me selman, malgre sa apresyasyon ki nou'n gannyen 2021, i pa ti ase pour efas sa logmantasyon ki nou ti pe war dan bann lezot fakter. E mon krwar sa rezilta i bezwen fer nou konman en pei demann kestyon an term ki bann abilite pei pou annan pour li sey kontenir en pe sa bann presyon ki vini, akoz nou pe antre dan en lot vag la, logmantasyon dan pri komodite aletranze. Manmzel Abel i dir ki en size ki zot in met lanfaz lo la se karbiran, kot lamazorite larzan i ganny depanse pour enporte, sirtou pour prodwi elektrisite, kot gouvernman i devret travay lo la e akseler bann polisi kot pei i kapab bouz pli vit pour servi bann sours lenerzi renouvlab e osi kot transpor i konsernen, kot bann ki servi lezot form lenerzi apard ki karbiran i kapab ganny servi plis. Ler i vin manze, eski Sesel i annan abilite pour li prodwi plis manze, ki i redwir en pe son depandans lo lenportasyon? Nou pa pou kapab dir selman ki nou pou kapab prodwi 100%, akoz nou bezwen et realis lo ki kantite teren nou bezwen pour nou fer prodiksyon. Me eski i annan lespas pour nou ogmant sa ki nou pe deza fer? Akoz depandans lo lemonn preske antyerman, nou pou kontinyen ganny sa bann sok ler lemonn i pa dan en lanvironnman normal. E nou pran plis detay lo sa prezantasyon 8h30 la aswar lo SBC 2. Tou etidyan primer pou retourn lekol apartir Mardi le 8 Mars, apre desizyon Minister Ledikasyon pour reouver lekol avek zot bann prop laranzman. Par kont, pour bann etidyan segonder, Minister Ledikasyon i ankor an negosyasyon avek serten lekol e sa minister i ekspekte kominik zot desizyon avan lafen sa semenn. I ti dan en konferans lapres apremidi ki Minister Ledikasyon ti kominik sa desizyon. Enn bann difikilte ki lekol segonder pe rankontre pour reouver avek tou etidyan dan lekol i en mank ansenyan. Sa i akoz in annan difikilte pour anploy travayer etranze an vi sitiasyon COVID-19 e osi en mank ansenyan lo nivo lokal. Lekol primer i plizoumwen stab, bann laranzman entern ki nou'n ganny fer, ki nou'n fer o nivo minister e menm dan lekol zot in fer bann laranzman, par egzanp, revwar bann peryod, revwar lafason zot delivre zot leson osi. Nou ti a kontan felisit bann lekol pour sa. Me lo segonder, nou vwar i annan kantmenm en lespas vid. E la bomaten, staffing committee nou'n zwenn, e nou pe zwenn depi Zanvye. Anfet, depi ler osi ki mon'n pran sa pozisyon, nou pe zwenn pour nou rod bann fason pour nou kapab kontrol sitiasyon. Donk, menm bann staff isi kot headquarters, nou pare pour al lo teren pour donn en koudmen, e nou pe demann osi manm management kot lekol, ki en pti pe light, par egzanp, i annan HOD dan bann lekol pe pran bann load an plis, nou felisit zot pour sa, ziska ler sitiasyon i stabilize. I annan pe teach 10 peryod, me i annan pe teach 15 peryod. Donk, sak lekol pe aranze, pe fer son laranzman entern pour nou kapab konble sa vid, sirtou dan segonder. E nou annan plis ansenyan ki pou antre dan sistenm, ki pou kapab soulaz en pe, me zot pou antre dan pei milye Mars. En lot problenm ki serten lekol pe fer fas avek, i en mank meb pour laklas. E dapre responsab seksyon procurement kot Minister Ledikasyon, bann meb in fini antre dan pei. Me nou'n fer nou mye posib. Nou kapab konfirmen ki furniture ozordi in arive, i dan pei. Nou pe sey nou mye pour nou kapab clear sa pli vit posib. E sey ganny bann dimoun ki nou'n fini etabli pour asanble sa bann furniture. E as soon as bann furniture i pare, nou pou petet anliny ek priyorite, donn bann lekol ki annan pli gran bezwen, ki nou pa swete sa kantite, e apre, dousman, dousman, anbeli e donn bann lekol ki'n demann zot bezwen, ki ti lo sa lalis, lo nou analysis, e fer zot ganny zot furniture. En rezon ki annan en mank meb dan lekol i vandalizm. Madanm Yolante in dir ki Minister Ledikasyon pa pou toler vandalizm lo lakour lekol. E, par egzanp, ler nou get sa sitiasyon furniture, nou konnen vre parfwa i annan en mankman, e sa mankman i baze lo bann vandalism ki arive, bann ka vandalizm ki arive dan lekol. E la, mon profit sa lokazyon pour pas en mesaz avek bann zanfan ki fer vandalizm e osi bann paran pour dir ki nou kot headquarters e menm lo teren, bann head teachers lo lekol, konman en minister, nou annan zero tolerans pour vandalizm e tou bann etidyan ki fer sa bann vandalizm pou bezwen peye. E toultan zot pa pey sa sez ouswa sa latab ki zot in kase, zot pou ganny refize lo lakour lekol. Sa ki konsern mezir prekosyon kont COVID-19 dan lekol, Madanm Elantin in dir ki zot in rankontre avek Minister Lasante e ki demen zot pou pas sa bann lenformasyon avek bann direkter lekol. Lo kote primer, tou lekol pou reouver pour tou etidyan apartir Mardi. Komisyoner Lapolis in demann bann zofisye lapolis ki'n ganny promote dan zot ran pour kontinyen travay dir, vin profesyonnel dan zot travay e annan respe pour piblik e zot koleg. Komisyoner Ted Barbe ti pe koz pandan en seremoni ki'n fer apremidi kot lasal Lafors Defans Perseverance, kot 106 zofisye ti resevwar zot promosyon sorti lo ran konstab pour vin sirentandan. Shane Tabara. Michael Telemon. Shane Tabara i enn parmi sa 106 zofisye ki'n ganny promosyon dan lafors lapolis. Parmi 44 lezot ki'n zwenn sa lafors lo ran konstab, Msye Tabara i aprezan en kaporal, ran kot i annan plis zofisye ki'n ganny promosyon. Depi 6 an i dan lafors, e sa i son premye karyer depi ki'n fini son letid. Par devosyon, mon ti vin lapolis e mon'n swiv lepa mon papa, ki ti en ansyen zofisye lapolis, ki'n kite pour le moman. E mon'n deside zwenn pour mon kapab prouve e pour ed mon pei. Keksoz mon ti anvi fer dan lapolis, ti pour mon vin en zofisye CID, ki pour mon fer sa pour 6 an, e ki mon ankor still ladan, mon ankor pe travay, selman mon ganny atase lo Praslin. Kwa ki eksitan dan CID? Keksoz ki eksitan, ler ou pe fer lanket, ou pot keksoz pour kapab anmenn en case ankour, e osi lo field. Lo field ou pas dan bonpe keksoz, ou war bonpe keksoz, e vreman eksitan ler ou war sa bann keksoz. Dan sa seremoni, 20 zofisye ti ganny promosyon pour vin serzan, 12 sorti serzan pour vin sou-lenspekter, de pour vin serzan mazor, 14 sou-lenspekter pour al lo ran lenspekter, nef lenspekter pour vin asistan sirentandan, e kat asistan sirentandan pour vin sirentandan. Jeffrey Antoine i enn bann zofisye ki'n ariv lo sa ran sirentandan apre 15 an dan lafors. I dir pandan sa letan, in ganny kantite leksperyans ki'n ed li bouz pli devan dan son karyer. Ou vin en zofisye lapolis, ou bezwen pas en pe dan tou, pour build leksperyans dan tou. Mon'n dan nivo stasyon, kot mon'n apresye, e apre mon'n bouz dan nivo CID, kot i annan lot challenge ki ou anmenn avek ou. Me ler ou build sa bann leksperyans dan nivo stasyon, dan bann lezot departman, e sa i donn ou bagaz pour kapab vin kot bann unit tel ki CID, akoz CID i dedye dan fer lanket, e fer lanket ler ou dan liniform, se ou ki konmans sa lanket, akoz ou bezwen al lo bann field, ou konmans sa inisyal ki apre CID i pran. So, mon'n build up sa karyer koumsa. E ozordi, bon, mon ganny promosyon. Pandan sa seremoni promosyon, Komisyoner Lapolis, Ted Barbe, ti dir ki sa promosyon ki bann zofisye in gannyen i rezilta bon performans e i montre devosyon ki zot annan anver zot lorganizasyon. I ti ankouraz zot pour kontinyen travay dir e montre sa laspe profesyonnel dan tou sa ki zot fer, annan respe e pa fer gaspiyaz avek resours lapolis. Parey granmoun i dir, se atraver respe ki nou ganny respe. Vin en model pour lezot e travay pour benefis lorganizasyon e pei. Pa zanmen krwar ki avek en ran, i vedir zot in konn tou. Pran letan pour kontinyen agrandi zot konnesans. Swiv bann kour dan zesyon e leadership ki pou ed zot pour vin bann pli bon dirizan. Me mon pli gran demann se reste disiplinen. Bokou pou get zot ozordi. Lekspektasyon pou for, alors fer sir zot pa enplik zot lekor dan bann keksoz ilegal ki pou sali zot repitasyon personnel e nou lafors. Komisyoner Barbe in dir ki pour sa group zofisye ki'n ganny promosyon, sa in vin atraver rekomandasyon ki en komite bann komandan unit in fer. I dir dapre zot skim promosyon, i osi kapab fer apre rezilta legzanmen e lo merit. Konsey Minis in aprouv en nouvo polisi lo biznes taksi dan pei, e sa i enkli kalite taksi ki pou ganny permisyon fonksyonnen, sistenm taks e fason pour asire ki bann regilasyon taksi i ganny respekte. Sa ti parmi detrwa desizyon ki Konsey Minis ti adopte pandan zot rankont yer, en rankont ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti dirize. Gouvernman in met lanfaz lo nesesite pour kontinyelman donn formasyon bann operater taksi pour ki zot donn en bon servis zot kliyan. E sa nouvo polisi i osi enkli nouvo pri taksi pour Mahé, Praslin, osi byen ki La Digue. Konsey Minis in osi koz lo rol taksi pirat e sirtou nesesite pour pran mezir pour asir sekirite bann dimoun ki servi taksi pirat. Zot in dir ki pou annan plis konversasyon lo sa size pli tar. Lezot desizyon i enkli laprouvasyon proze spor Beau Vallon avek propozisyon en nouvo prozedlwa lo lanrezistreman en lasosyasyon. Konsey Minis in osi fer en deklarasyon lo levennman Ikrenn e son konsekans lo lekonomi Sesel. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik avek Komers pou adres Lasanble Nasyonal lo sa size. Anplis ki sa, Konsey Minis in reafirm son sipor pour rezolisyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini lo sa ki in dir i lagresyon san provokasyon Larisi kont Ikrenn. En delegasyon Sid Afriken in ozordi apremidi rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan, State House. Sa delegasyon ki ti dirize par Depite Minis pour Relasyon Enternasyonal e Korperasyon Alvin Bott, ti osi enkli parmi lezot Anbasader Welile Nhlapo e zot ti anvoye spesyal Prezidan Repiblik Sid Afrik. Msye Bott ki ti prezant Prezidan Ramkalawan avek mesaz ki Prezidan Repiblik Sid Afrik, Cyril Ramaphosa, in anvoye. Dan en kominike sorti State House, i dir ki sa delegasyon in koz lo plizyer size, tel ki ranforsi relasyon korperasyon ki le de pei in partaze pandan plizyer lannen. Parmi i ledikasyon e sekter kiltirel, kot zot dir i zot lanvi anmenn li lo en pli o nivo. Prezan okour sa rankont ti osi Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde. Miss University Africa Tourism 2021, Gabriella Gonthier, in rankontre Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten. Manmzel Gonthier, ki annan 23 an, ti ganny sa tit pandan konkour ki ti fer Abuja, Nigeria, le 18 Desanm lannen pase. Gabriella in finalman resevwar son kouronn ki i dir ti ariv dan pei yer, vi ki son predeseser ki ti sipoze vin prezant li avek sa kouronn pa'n kapab vwayaz Sesel. Gabriella i travay konman en zofisye ki fer sirveyans e evalyasyon dan Departman Lekonomi Ble. I ti akonpannyen lo sa vizit par direkter lokal konkour Miss University Africa, Terry Carola. E i ti kit State House avek en paviyon Sesel ki i dir Prezidan in dir li kontinyen fer flote. Msye Prezidan i en dimoun ki siport bann zenn bokou e mon lakonplisman pour mwan anmenn en crown isi Sesel, in le felisit mwan. E osi nou'n koz lo lavenir, mon reign, ki mon pou fer, e i ti anvi konnen ki mon pou fer, ki mon lanbisyon and all of that. Konman Miss University Africa Tourism, mon pou pous bokou pour sustainable tourism. Sesel i annan bokou loportinite dan ecotourism, cultural tourism, tourism i annan tou sort form ek laspe. So, mon pou pous pour tourism isi Sesel bokou e osi lo kontinan Lafrik. Bann partnership ek bann collaboration avek bann lezot pei parey Sid Afrik ouswa Maurice, zis pour promouvwar e pour pous sa sekter bokou plis. The best is yet to come. So, mon annan a long duty ahead of mwan. E en mandate ki vreman gran, tourism i en sekter ki vreman broad. So basically, as much as possible, mon le fer en diferans dan sa sekter, vi ki nou pe recover from the pandemic. Lakrwa Rouz Sesel pou byento demann piblik lasistans finansyel pour ed sa 400 000 ekek Malgas ki'n ganny afekte par en siklonn ek en tanpet tropikal tou dernyerman. Dernyen fwa ki Lakrwa Rouz Sesel ti demann lasistans pour ed popilasyon Malgas ti pros en an pase, ler de milye Malgas ti pe soufer akoz lasesres. Lakrwa Rouz ti ranmas plis ki 250 000 roupi ki ti anvoy kot Lakrwa Rouz Malgas pour ed apepre 1200 fanmir. Federasyon Enternasyonal Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz in fini lans en lapel pour ranmas omwen 3.2 milyon dolar pour donn lasistans apepre 50 000 Malgas. Nou ariv alafen bilten nouvel pour tanto. Mersi pour sa ki'n swiv bilten e bonswar.